Uani aallakaatitassiami sammissavarput erinarsoqatigiit Uummannaminngaanneersut Erinaq. Taakkua ukiuni arlaqalersuni erinarsoqatigiittut ingerlasimapput. Taava peqatigiiffittut 1991-imi aallartipput ateqalerlutillu Erinaq. Maannakkut erinarsoqatigiinni peqataasut aallakaatitassiami naapillattaassavagut. Ilaatigut ukiuni arlalinni Erinap qanoq ingerlasimanera aammalu erinarsoriarlutik allamut angalasarsimanerit poorskimullu tussiaqattaarnissaminnut sungiusartut takusaqarfigisassallutigit. Isiginnaarluarisi. Hansine erinarsoqatigiinni Erinakkunni ukiorpassuarni peqataasimavoq. Sulilu maannamut peqataalluni. Aallarteqqaarnini ima oqaluttuaraa. 89-imi uanga peqataaqqaalerpunga ima tassunga erinarsortartunut. Taava uiga siulliulluni taanna peqataasarnikuuvoq, peqataalernikuuvoq. Tassa tamatuma kingorna uanga ilannguppunga. Taava peqatigiiffinnguippoq 91-imi. Tassami Erinamik ateqalerluni ila. Angalasaqaagut assigiinngitsorpassuarnut. Danmarkimiinnikuuvugut taava aamma Frankrigimiinnikuuvugut. Assigiinngitsunut ornigooteqattaartarnikuuvugut. Ilulissakkut Qasigiannguit Qeqertarsuaq tamakku tamaasa orneqattaartarpagut. Siullermimmi ila katersuuttaramik aasat tamaasa. Taava ukiut allortarlugit aamma ingerlalernikuupput. Eqqaamanerlunngikkukku ukiut allortaarlugu immaqa erinarsoqatigiit avannaani katersuuttalernikuuvugut. Taakkulu tamaasa aamma peqataaffigisarpagut. Imanna allamut nunamut pilersaaruteqanngikkaangatta. Kisianni una erinarsorneq aamma nuannersorsuaq tassami taamatut atorlugu. Uanga aningaaserisuuvunga ukiorpassuit Erinakkunni. Tassa taanna ingerlatarivara qangali. Massakkuugallartut uninngasoqatigivagut. Aamma ajunngilaq nuannersorujussuuvoq. Aamma ukua pinngitsoorsinnaanagu tassami erinarsoqatigisartakkagut ila. Qanoq oqassuunga. Pinngitsoorsinnaajunnaarsimasutut oqarsinnaavunga. Nartarput marlukkaasarput ini ataaseq ila siniffiit marluujuaannarput. Nammineq aaqqilaaginnarsinnaavugut nuliariikkaqassuuppat marluk. Sisamakkaat toraaraluarakkit kisianni. Nuliariikkaqassuuppat. Qaleriiaari. Tassa assigiinngitsorpassuarnik ingerlaveqartarpugut ilaanni. Ila nuannersussarsiullaqqittuugami aamma ilagut. Tassami tamarmik ila sunaluunniit nuannersunngortarpoq. Uagut soorlu nuanniikkaluarungattaluunniit qamuuna nuannaarata ornigukkaangatta. Taakku aamma nuannaarnermut tunisisarput ila. Taavalu inuuneq aamma oqinneralaannguanngortarluni. Qaa hotelimiissuugut tamakku. Tassa inniminnerni imaat, qanormaa? Inniminnipallannikuuakka. Ila. Hotel Ilulissaniissuugut. Suu. Torrak. Siumut utimullu. Ulloq ataaseq unnuisaartussaagut. Ila. Taava Frederik. 31, taanna qalia, 31. Ilumoortumik taanna misigisarparput nuannersunngortoq. Nuannaalerfeqartarpugut pinngitsoorata. Qanorluunniit nuannaanngitsigigaluaraangatta peqataagaangatta nuannersisarput suna tamarmi. Tassa uanga Erinaq nuannersorpassuarnik misigiffigisarpara. Immaqa tassani ilaasortaanngitsuugut ila Ilaasortaanngitsuuguma. Immaqa ilaannikkut oqimaatsorsiortassagaluarpunga assorujuk. Kisianni pinngitsuunngivilluni aamma pissarsiaqarnartarpoq tassunga peqatigiiffimmi orniguttarneq. Erinarsoqatigiinni ukiuni arlalinni aamma peqataasoq Inuk ima oqaluttuarpoq. Uanga aallarteqqaarama, tassami uannut noqittarlunga sivisuumik, angajoqqaakka erinarsortartuupput. Taamanikkut silattorpugummi piareersartut avaniikkallaratta. Sunaaffa samaarlutik piareersartut. Tassa uanneereersimavoq taanna uannut noqinnerusimavunga immaqa pisinnaanngornissama tungaanut. Taamaammat imatut ajornartorsiutiginagu ilaasalersimavunga kisianni pissanganartuuvoq siullerpaamik ilanngunnialerama. Tenorimiippunga tulleertut. Uanniissimammat tassaneerusaarpunga massakkut angullunga. Saanniittarput qataannerit taava talerpiata saamiatunginni qatitoortugut. Tassa ataatsikkut appikkaangatta soorunami siullermik taanna ilikkarniarsareqaarpara. Tenorimut ilannguteqqaarama. Taavalu taallat sumiinneri uaniissuunga ataatsip tulleertut tenori qatituullu taakku malitaqartaratta qummukariartorfiit, ammukariartorfiit tamakku tamaasa sumut inissinnissaat tamaasa taamatut aallarteqqaarama soorunami pissangaannertarpunga assorujuk. Tassaammat sungiusimavara. Nalliuttunik sungiusaleraangatta taalla apeqqutaasarami sunaana taalla imaalu imarisaa taavalu taakku sumiinnersugut, tenori sumiinnersugut, qamuuna pulatinniarsareqqaartarparput soorlu alanngaarsinnaalernissaata tungaanut sumiittugununa. Taanna alanngaarnissaa qulakkeeraangatsigu appittarpugut misilillugu. Taava imatorsuaq kuneqarpallaarata. Soorunami ilaanni sungiunnialaartarpagut affarmik qummut, affarmillu ammut taakku nikingaalaartarnerit. Erinarsoqatigiinni Erinami maannakkut siulittaasoq Antaria ukiuni arlalinni aamma peqataasimavoq. Erinaq aallartimmalli peqataasut aqutsisullu ilai maannakkumut qimagutereersimapput. Erinaq 1990-imi aallartinnikuuvoq februaarip sisamaani. Taamanikkut aallarteqqaaramik Erinaq, Uummannami erinarsoqatigiinnik ateqarnikuusimagaluarput. Taava kisianni kingornatigut allanngortissimavaat Erinaq Uummannanngorlugu. Taava aallarteqqaaramik Valdemari massakkut peerutereerpoq Petersenip, taamanikkut palasiusoq, siulittaasussatut inissinnikuusimavaat. Taava anaanakkut, Joannakkut, Antariarninnguaq Løvstrømip. Ilai uku eqqaamagikkikka, taakku aallartitsuunikuusimapput. Taava Valdemari qaammatit arfinillit missaanni siulittaasorisimavaat taava Looqikkut Fleischerikkut tikimmata, taassuma kingorna Looqip tigunikuusimavai sungiusartarnerit. Pattattuujutigalunilu aamma palasiulluni periarami. Uanga Erinakkunni ilanngunnikuuvunga 95-imi Aasianninngaanniit uterama aallaqqaammut ilaasanngeriarlunga. 98-imi aallarteqqinniarlunga pilerittannikuuvunga. Taamani oqarlunga immaqa juullimiinnaq massakkut. Taava kisianni juullimiinnaanani ilaatigut immaqa ukiut tamaasa ilaanngikkaluarlunga. 2000 aallartilaarnerani tassa ilaajuaannalernikuuvunga. Uanga erinnamik siulittaasunngornikuuvunga, Nielsine Grønvold Petersenip siulittaasoralutigu Nuummut nuunnialermat, Nuummat. Taava immaqa ukiut marluk siulittaasuulaariarlunga Maannguup paarlannikuugaanga. Taamaaliulluta ukiut marlukkaarlugit. Ukiut marluk aamma siulittaasut pingasuunngikkunik eqqaamanngilara immaqa ukiut marluk pingasut taakku arlaat. Siulittaasoreermat uanga aamma siulittaasunngoqqiinnarnikuuvunga. Ataatsimiinnerinni, ataatsimiinnitsinni. Akunnattuulaartarnitsinni sussaarusimaartaratta. Taava erinaq ingerlaannarniassammat uagut uninnaveersaarluta siulittaasutut taakku paarlakaajaannikuuvugut massakkut uanga suli ingerlavunga. Aasiannut ilaaqqaarnikuullunga eqqaamaniarpara 2006-imi Aasiannukartut taamani uanga SIK-mi ilaasortatut qanormaa makitaanikuullunga eqqaamavara Aasiannut misiliinikuullunga iluatseqqinnaarlunga makitaanikuugama. Taava ilaquttakka ilagalugit meeqqakka aapparalu ilaginikuuakka taamanikkut. Nuanneqaaq taava aamma Qasigiannguaniinnikuuvugut Avannaata Erinarsoqatigiit ingerlagallarmata. Ukiut tamaasa ataatsimeersuarnermi aalajangertaramik sumiittoqassasoq taava peqataaffigiuaannarnikuuarput. Ilaasortagut aamma kajumittuaannarami tassunga. Frankrigimiinnikuuvugut, Danmarkimiinnikuuvugut, nuannertaqaaq taakku angalanerit. Frankrigimiippugut Polarsikkut, Polarsiup siulittaasuunerata nalaani. Taava taakkua qinnuteqaasiortaarlutik, qinnuteqarfissanut assigiinngitsunut iluatsinnikuuaat. Kisianni suliaalaaraluarpoq kisianni nuanneqaaq inernera torrarujussuuvoq. Qangali pilersaarutigisarparput immiusseqqinnissaq. Erinakkut siulliit CD-nik marlunnik saqqummersitinikuupput. Aappaa sapaatisiutit taava aappaa sapaatisiutaanngitsut ulluinnarsiutit. Taava uagut aamma taamatukanneq eqqarsarpugut juullisiutit, poorskisiutillu ataatsimut. Imaluunniit organistitut taanna eqqarsaatigivaa arlaatigut taava immikkoortinniarlugit ulluinnarsiutit aamma immikkut. Massakkut soorlu immiusseriaaseq, qanormaa, oqitsuaranngornikoorpasikkami. Soorlu allamukanngikkaluarluni, illoqarfimmi allamut immiussisarfinnukanngikkaluarluni. Maani soorlu immiunneqarsinnaasutut nipeqarmat. Taava immiussinissarput eqqarsaatigivarput. Taakku immaqa malitsilaaginnarlugit. Immaqa organisterput qanoq eqqarsarnerput taassuma aalajangusimavaa qanoq iliornissarput. Uummannap oqaluffiani poorskernissaanup erinarsoqatigiit Erinaq sungiusartut takusaqarfigilaarniartigit. Sungiusartaaleraangatta sungiusarfigisarpagut marlunngorneq sisamanngornerlu. Poorskip tungaanut imaluunniit juullileraluarpoq imaluunniit poorskileraluarpoq taakkua ullut sungiusarfigiuaannarpagut. Aallaakkaavugut taakkuinnapajaannguusarluta. Imaattoq soorunami ukiumi allanngorartarput, inuit aamma ataasiakkaannguit nutaat takkussinnaasarput kisianni. Kajumissaareerusunnartaraluarpoq, erinagissorpassuugunaraluarami Uummannami. Kisianni erinarsorneq immaqa soqutigivallaarsimanngilaa naluara. Kisianni nalunngisanni erinagissupalissuugaluarpoq. Maannguaq erinarsoqatigiinni ilaasalersimavoq inuusuttuaraallunili. Uanga aallarteqqaarpunga inuusuttuaraallungali. Ikerasama najugaqarallarama. Ikerasama najugaqarallarama tussiaqattaartartut immaqa 14 15 missaannilu ukioqarlunga. Aallartinnikuuvunga, peqataasalernikuuvunga. Taava nuannaartorisarnikuugakku taamanikkut tussiaqattaartartut nuannaartoralugit oqaluffiup iluani tusarnaartitsisut. Taava pingaartumik ukunani nalliuttorsiorfinni poorskikkunni, juullikkunni, qeqartuni. Taakkunani naalagiaqataasarninni meeraaninniilli immaqa soqutiginninnera takkukkiartuaarsimavoq. Peqataarusuttalerpunga misileerusullunga. Taamanikkut aamma puparnerup nalaani, suna tamarmi ajornannginnami. Tassami. Taava misiligama juullikkunni. Taava ajoraluanngilaq. Qataattuniillunga taamanikkut. Eqqaamavara ilaaqqaarama, juulliaqqami tussiaqattaaqataallunga. Nuannersuaq taanna, pissanganarlunilu, nuannerlunilu. Taanna misigissuseq misiginarpoq peqataaqqaarninni. Taava ukiut ingerlapput peqataasarpunga. Taava Uummannamut nuukkama, 2005-imi. Taassuma kingorna ukiut ataaseq marluk missaanni immaqa peqataanngereerlunga erinakkunnut misiliiartorpunga ittoortunnguamik kisianni. Imaallunga nuannaraara, misileqqinniarlara imaassinnaavoq atorfissaqartikkaanga. Tassa taamanikkumiilli ilanngukkama 2006-imiunngikkuni 7-imili erinakkunni ilannguppunga erinarsoqataasartutut. Siullermik assigiittanngillat sumiiffigisartakkakka soorlu qataattuneeqqaarnikuuvunga. Taava tulliit aamma ukua soqutigisarigakkit, unamminartut. Tulliiniillunga aamma, tulliiniittarlungalu qataattuniittarpunga. Apeqqutaasarput qaqugukkut naammannersut, amigalaarnersut. Kisianni tulliit tullertuullugit nuannarisorujussuuara. Avannaani erinarsoqatigiinni aaqqissuussisarnerni erinarsoqatigiit akornanni aamma immikkut toqqaasoqartarsimavoq. Avannaata erinarsoqatigiinni ilaagaangatta, ilaatigut toqqaasaramik. Soorlu Avannaata qataattui imaluunniit qataattulli taamani qatitui imaluunniit qatituutulli. Arlaleriarluta aamma taaneqartarnikuuvugut nuanneqqinnaammat. Tussiartaarnerit nalaanni imaattoqartarami. Soorlu tusarnaartoqartarami. Taava qataannerit immikkut, qataattulli immikkut, nipit taakku sisamat immikkut tusarnaarneqarlutik. Taava naggataarnersiornermi nuannertorujummik ilanngunneqartarpoq soorlu toqqaasoqartarami. Avannaata qataattui soorlumigooq ila. Soorlu tusarnernerit tusarnernersiorlutik. Taava tulli, qatituutulli, qatituui. Soorlu erinarsoqatigiinni assigiinngitsuni imaat soorlu uagut erinakkut immaqa Avannaata qataattuunikuuvugut taava aamma qataattullivut tamarmik taakku toqqagaanikuupput piffinni assigiinngitsuni. Soorlu aamma erinarsoqatigiit allat taamani pineqartarput. Nuannertorujuuvoq. Hansinap eqqaavaa erinarsorneq misigissutsikkut nuannaalersitsinermik tunisisarpoq. Nuannaarnanga ilaanni qasupajullunga ilaa. Taamatut ilaannikkut imaattaraluarpunga sussa immaqa ullumikkut ernersoriarata. Kisiannili tassa nallilersorlu naamik pinngitsoorsinnaanngilarput. Tassa nuannersumik aamma pissarsiaqarfigisaratsigu nukissamik tunisaramitigut annertuumik. Assorujorujussuaq immaqa tassunga peqataasarsimanngitsuugutta aamma allatulli nakkarfeqartassagaluarpunga assorujuk. Kisianni tassa erinarsorneq aamma tunissuteqartarpoq annertuumik. Nuannertaqaaq peqataaffigalugu. Nuannersorujussuusarpoq. Taamatut nukisoqaleqqittaratta piumasut neruleqqittarlutalu aamma qaquguuna sungiusalernissaq taanna erinarseriarnartarpoq. Juullimut, poorskimut, taavalu ulluinnarni aamma inuiattut ullorsiornermi soorlu taamatut. Erinarsoqatigiit Erinaq aamma inniminnerneqartarsimapput sumiiffinnut assigiinngitsunut tussiariartinneqarnissamik. Tassa nalliuttoqartillugu, ullorsiortoqartillugu aggersarneqakulaalaartarpunga ilaanni. Imaluunniit toqusoqartillugu, ilisisoqartillugu, ilisinerni nalliuttunilu piumaneqartarpugut. Soorlu aamma ilannguit piartortut napparsimavimmik ilaqutaasoq tussiarfigeqqugaangatikkit aamma tussiarfigiartortarpagut. Tassanikkut ila, uagut aamma misigissutsit sakkortoorujussuusarput ilaannikkut soorlu toqusunik tussiarnerit tamakkua assigiinngitsorpassuit atortarpagut. Nalliuttunut orniguttaarluta, aggeqquneqarluta. Nuannersumik tigugaangassuk aamma, uaguulluni aamma pissarsinartorujussuusarpoq. Erinarsoqatigiit Erinaq ukioq manna maajip naalernerani Aasiannut angalasussaapput. Tassa maajip naalernerani Aasiannukassuugut. Taanna qulakkeereerparput. Aasiammiut ukiut 40-nngortorsiorlutik qaaqqusaangatta siorna. Taanna akuerisimavarput. Aamma qilanaarnaqaraasi taakkua allamut nikilaarnissaq.